Impaktu husi projetu konstrusaun estrada halo área Tasi Tolu sempre mosu engarrafamentu no situasaun ne'e fó impaktu ba ema nia atividades. Tuir observasaun STL iha terrenu Sesta ne'e katak, hahú husi dadeer tuku 8 to'o tuku 9 dadeer, área Tasi Tolu sempre mosu engarrafamentu. Tanba ne'e halo kondutór transporte públiku sira lakohi tula pasajeirus no obriga estudante sira la'o ain. No transporte públiku 010 no 011 lakohi tula ema, maski sira halai liu hale'u ba mai iha área uma adat, maibé odamatan kontinua taka metin. Problema engarrafamentu ne'e akontese tanba kompañia ne'ebé kaer projetu konstrusaun estrada iha área Tasi Tolu halo hela konstrusaun ba nahe aspal. Tanba ne'e transporte públiku sira ne'ebé halo movimentu iha área Tasi Tolu halo diresaun ida de'it. Madalena Horta, STL News.